Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera sebangsa seagama. Uroe nyoe jangan beutôi hana salah lagée kak nyang teumeunak. Nyan ureuëng asli ureuëng Putra Lhokseumawe, Pusong Lhokseumawe, di kota Lhokseumawe. Wajar lagée rumoh hana pat duek payah éh langgot, payah peugét kardus. Teungku ni jeuet wali kota di Lhokseumawe pih ureuëng Lhokseumawe, awak Kandang. Jeuet keu anggota wali kota pih awak Lhokseumawe, awak wilayah Kandang. Cut Lem sebagai panglima wilayah ka peuntiet menjadi anggota dewan Lhokseumawe. Tapi rakyat sendiri, rakyat di Kabupaten Riau, hana kira, termasuk lagée Aceh Timu. Le pejabat Aceh Timu, tapi masyarakat droe di Aceh Timu hana pakoe. Hana salah itu meunan. Partai nyan gohlom awai kon partai Aceh, kon partai PA. Awai ikot mita pengalihan Aceh. Mita pengalihan Aceh. Dirombak di SBY ngon Jusuf Kalla menjadi Partai Internasional Aceh, ikeulah partai PA. Gohlom partai PA nyan ikot mita pengalihan Aceh. Dibalek di SBY ngon Jusuf Kalla, dikeulah partai PA, Partai Aceh. Hana Partai Aceh, Partai PA, ikot. Karena apa? Dibalek. Karena Irwandi jeuet gubernur phon bak partai lhée sikureueng. Na teuingat neuh bansa Aceh bandum. Tapi peue na nyang keuntungan sampoe that meurumoh itan ureuëng gasien, baik di Aceh Timu, baik di Aceh Barat. Wajar geuteumeunak. Uroe nyoe nyang grup lam PA nyan kon awak peujuangan, kon mantan mat budé le dalam partai PA nyan, tapi keubanyakan le lam partai PA nyan aneuk miet-aneuk miet rayeuk 2006, 2005, 2008. Ka jeuet keu partai PA. Ka lheueh lam partai PA, dasar na péng. Ayah na pejabat, ayah sebagai pejabat, ayah kerja PT Arun, ayah pengusaha. Ék lah di lam partai nyan. Ka jeuet satgas, satgas PA. Nyan ngumpak. Lôn sendiri mantong lagée kak nyan peugah, nah, salah beutôi, fakta. Nyata dah fakta. Karena andalah meunyoe hana geupeugét lagée hana hase. Nah, wajar nyang geuteubiet. Rugoe geupeubloe nan rakyat Aceh bansigom Aceh. Jumlah GAM maté darurat militer, 10.570 pasukan GAM. Nyang iakui 3.000 sekian. 3.070 droe iakui di Meunaké mana. Ha? Manyang ka cahit, 13 Syafi'i, Syah Daud, meukubu Syah Daud tan soe peugét sampoe that di Aceh Timu, nyang panglima tanyoe sigom Aceh Timu. Ureuëng peudong barisan. Soe na pakoe? Keluarga Muhammad Dewi meunan cit ureuëng mat peujuangan. Soe na pakoe? Nyang laén-laén bak nyan dum nyang gét kalon. Ha, maka wajarlah itu meunan. Nyoe di Aceh Timu nyoe meunan cit. Peue bupati man awak Aceh Timu, ureuëng Peureulak, duek kabupaten Idi. Ureuëng péng po, maka uroe nyoe wajar. Maka uroe beungéh teuh na PA. Nyoe bak lôn hana saban. Karena lam PA nyan kon ureuëng peujuangan mandum. Meunyoe na 1000 droe, na roh sagai meunyoe na 350 droe. Sagoe nyoe pakai 10 droe, sagoe jih 10 droe, sagoe Pidie Jaya pakai 10 droe, awak Gombatan. Di wilayah Aceh Timu, wilayah Simpang pakai 10 droe. Laén mandum awak lahé 2005, itu grup. Nyang kon peujuangan. Pengusaha-pengusaha nyang na péng. Wajar kan itu meunan. Lagée nyang toe kamoe nyoe. Kamoe nyoe meurumoh tampat dan soe peugét. Meutanoh beu na soe bloe. Awak peujuangan. Uroe nyoe teupeugah laju keupeue na partai PA. Partai PA nyan hanya untuk mencari keuntungan jabatan, pangkat dan rupiah pribadi sendiri. Meubendera nyoe mantong hana tapeuék lom sigom Aceh, sadan tapeuék idrop di Kapolres, idrop di Korem, idrop di Koramil. Duek geulayang ipeugét dari bendera bintang buleuen bisa didrop. Lôn keubah sit keunangan-keunangan masa darurat militer. Karena lôn dalam Aceh Merdeka, thon 97 lôn ka kuikot dalam Aceh Merdeka. Thon 97 lôn ka kuikot dalam Aceh Merdeka sampai thon 2000. Sampoe noe. Tapi lôn hana kutem gabong dalam partai PA. Karena partai PA nyan kon adalah partai cok merdeka, lam partai PA nyan kon untuk tacok kemerdekaan ataupun ketenangan rakyat Aceh. Partai nyan hanya keuntungan pribadi sendiri untuk jabatan dan pangkat. Hana mikir hak asasi rakyat. Nyoe wilayah lôn mantong na rumoh nyang hana mampu leubeh 350 boh, 350 boh KK nyang hana mampu, nyang hak wajar harôh geupeugöt. Wajar geupeugöt. Ha? Wajar geupeugöt. Wajar geupeugöt. Nyan lagèe peugah. Nyoe mantong leubeh kureueng. Dari lôn tuan Raja Wali Bareh Biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.